ya isonto lowunene eka vazalwane na lava va fambaka swa tin'anga. Tshinya Vatshwa i kona gamini, ni foneriwe ni mixaka yimbirhi leyi lava ku ni pfuna hi mhaka mayelana na tihunyi ta mina. So ku na mfundhisi van'wanyana va kombele ku va ri va kombela nkuma ntsena, a va lavi swo tala. Lowu u ya ka mfundhisi lowu, ivi lowuwa wun'wana nkuma u kombele hi van'wani va n'anga. Lowu wu ya tin'angeni, ma vona. So lowu wa kwala kaya, lowu wa mina. So eka lowu nga laha kaya ni ta vulavulela mavonelo ya mina. Mikwembu ya mina ni tshembe n'wina, a ku na munhu un'wana a nga ni lwelaka ku tlula n'wina. Ni kombela ku vana lava va vona loko ri va tekiwile a va heleli hi vukati, loko ri va tekini a va fambeli vavasati. Ni vuya ni ku loko ri va tirha a va heleli hi mintirho, va pfuka va nga ha tirhangi vutomi bya vona. Loko ri bava wa vona kumbe mhana vona a nga endla swilo leswi, a fambi a nga mbalangi, a kha a vulavulela ku hi mina ni nga hisa tihunyi ta Tshinya Vatshwa. A ni lavi swo tala, mi nga n'wi dlayile. Ni la a hlupheka ni kha ni n'wi vona. Inkomu va le hansi. Yeah, it's wash.